Талый аның тыны пылғын, шетюрен тайғы шазыларына хажында сағынғын ол. Хайдығда ырық ашерді бұлзы, босшонын тілін ұнтытпан. Аның пик күстенжік хили, мақышызы көп сетіксіністеріні тобарарға болысқын. Бронислав Майнагашев, Хакасиының саблық олғы, адмирал. Ширсуғжы біз біршілмінің алнынды 910 бір жазын апашыдып ақшарықтың парбысқын. Аның адын олғылып, Қызласовтың адының Ширсуғ үгренжің музейді шылығы ертіргенір. Тұғыншағынары Хады доғынғын кізілер Бронислав Семеновичсың шүртіс доғыз жолын сақсықы кергінер. Улығылып шыманы болстың тілін бірде тастаған ол. Хатя кіші жеттің зары басқа жерді жұртан, басқа жерді үгірін доғынғын бұра жүртізінді. Боздың тілін, боздың жонының оңбейін бірде тастаған, боздың қаттык тұтчан кізі болған. Бірде минутының бұрай расшетет болжын қайды, бүйін түштерге, қайды тоқстырындарге. Бронислав Семенович Талаев Лодына шүртазын персілгін. Арктика зыршол асқан кізлерінің пірсі болша. Аның пілізі Талайды көп қорқыстырны қайыстырарға болысқан. Аныңар аның тоғызы пөзік балылғын. Ширсуғжы біз аймы қазына сайықтарына торысқан. Олсанды Ленинің адының Октябрь революциясының ордендерінің танықтытқан. Бұнады республика пазы Виктор Зиминнің адының Бронислав Майнагашевке Хакасиның сабыл шүртық жазы атберілгін. Арластық сайықты Хады Хунгана Гильда Майнагашева пайрамне шитергенер. Бұнады Гильда Михайловна Кызласовтың адына Ширсуғ үгренжің музейге сайық етперді. Гильда Михайловна, Бронислав Семеновичтің музейзер экспонаттарын берген сувенирлар, аның капитанский мундир мұнды, фуражка, пазы, почетный грамоталар, көп фотографиялар. Мының мандар по экспонаторына алын жазалды көріп аларға оңдай болар. Анда республиканың саблық кізлерінің шүртызының таныстырарлар. Бұл проект 2001 жылға тері толдырып барарға керек.